Toygar, Efendim? ne yapıyor Arif amcan? Şömineye yakacak. Şömineyi yakacak. İzliyoruz. Bakalım ne kalıyorsa. Şöyle dökmesi. Az bir şey dökülür. Şu an çok heyecanlıyız. İnşallah... Aha abi dışarılara damladı. Nerede lan dışarı? Şuraya damladı. Bak şuraya damladı. Bir şey olmaz değil mi? Aman dikkat edelim. Puf. Puf korkma. Işık yaktı. Ama şu anda... Oo. Çok güzelmiş değil mi Toygar? Evet. Ben çok beğendim ya. Bunu cipsi bastırırsak ne olur? Elin ya. Yo oralara gelecek baba zaman. Güzelmiş. Ki. Dökemedin mi? Arif'le Toygar mum ışığında cips yiyorlar. Şömine ateşinde. Şömine ateşinde cips yiyorlar.